Y riba un topico completamente diferente. Awendia e forma di mercadea un compania of un producto no ta bay solamente den forma tradicional di television of corant. Poco poco e manera digital ta birando mas y mas importante. Expandir ta un compania cu mas di 10 aña di experiencia trahando cu companianan manera Amazon, eBay y Dell, djis pa nombra algun. Cu su base na London, Expandir ta na Aruba tambe. Companianan local ta acerca Expandir pa expande nan opcionnan di mercadea digitalmente. Pero ora papia di mercadea den forma digital, esaki no ta significa solamente riba red social manera Twitter of Facebook. Pero e ta hopi mas amplio cu esaki. Tradicionalmente, ta cu bo tin, por ehempel, bo ta un propaganda, osea, di branding pa atrae clientenan, y tambe bo ta un propaganda di promocion, y esey ta pa captura e benta, pero loke ta pasando actualmente ta cu e usuarionan nan a cuminsa echt research online, nan kier echt tuma decision mas sabi, mas informa, y awor loke ta pasando ta cu e online, e digital market ta cambiando door cu e usuario ta researching online, ta bayendo riba search, ta bayendo riba YouTube, ta papiando cu friends riba social y tambe review sites. Anto, si e negoshi no ta online, si e negoshi no tin un presencia den tur e mercadonan ey, of tur e canalnan ey, bo lo perde, bo lo laga bo competencia, horta bo cliente di bo. Y tin hopi canal, tin hopi tactica, no? Tin yeah, Facebook ta hopi popular na Aruba, pero tin YouTube, tin retargeting advertising, tin review sites, depende di tipo di negoshi cu tin, bo por haci hopi cos. Ta importante pa ora di mercadea un compania of un producto, pa traha un propaganda cu bon contenido, haciendo uso di media tradicional hunto cu digital, lo yuda e comerciante yega na un mercado hopi mas amplio. Nos no ta diciendo cu media tradicional no ta bay existi. Ta bahando, pero loke nos kier educa nos clientenan, ta? Por ehempel, bo por haci un propaganda di television of radio of corant, pero bo mester haci di cierto manera cu e lo crea, e lo spark interes di persona. Y, por ehempel, si bo tin un propaganda di corant, tin cierto keywords nan, cu bo hinca den e propaganda di corant. Asina, ora e persona ta na cas, ta pensa: "Ah, m'a wak e anuncio di corant", y e ta core riba e palabra "green frog", por ehempel. Y ora loke e ta haci ta, e ta bay riba Google, e ta busca "green frog", anto ora bo website ta show up, bo Facebook ta show up, of bo video ta show up, kiermen bo ta link bo campaña atraves di keywords, bo ta link bo campaña atraves di links, specificamente links, digital links. Y asina bo ta cuminsa e combersacion cu e usuario offline y despues tambe online. Well, pa mas informacion di Expandir, bo por tuma contacto cu nan via nan website www.expandir.com of tambe riba Facebook. Tambe nos por agrega cu pa mas informacion di loke cu e representante di Expandir a combersa na e momentonan aki cu nos ta, cu nan ta bay ta entre e panelistanan tambe riba seminario di e-Aruba cu lo tuma lugar diasabra awor.